Akong rice. I like rice. Nang lang, dili na ko ni mo maasa because tambok na ko lang. Sabak mo, kaon naman. Nang lang. How about me? Bakit ganito ang food natin? Bakit isda lang? Yun. Nang lang, pwede dili na ko mag-rice. I just like rice lang. Because tambok na ko. No rice. I like pancit. Yung lang pancit. Okay, yawa ka init. You're a bad words. You're bad words lang. Oh no, that's lang. Ano inani dagko lagi na napansit. Lang, dagko nga pansit lagi. Nada inani napansit lang. Thank you, Lord. Wala lang, nahulog. Kaon na. Nahulog akong pansit. Lang, nahulog akong pansit. Gabi na, haba. Nahulog lagi akong pansit na. Nahulog. Nahulog lang. Nahulog nga akong pansit. That's my pansit. Nang lang, first time na ako mag-eat, inani na pansit lang. Dagko. Lang, parat, mani lang. That's a parat. No. That's a parat. Ito lang good. Parat.